estás, hermano, hermanas. He visto tus ojos llorar, dice Dios, en medio de las luchas, he visto en medio de las luchas, en medio de las pruebas, en medio del dolor, a mi Dios seguiré. En medio de las problemas, sigamos adelante. A pesar de los problemas, no el sufrimiento, a pesar de los desprecios, a pesar de la humillación, a mi Dios seguiré. Ya no llores más, porque me partes el alma. Yo también he llorado. Aquí estoy, dice Dios, mírame. Jesús, aquí estoy, hijo, aquí estoy, hijo, es mi consolador. Ya no llores más, hermanos y hermanas, ya no sigues llorando, porque me pones triste. Ya no sigues llorando, derramando tus lágrimas, porque hay una promesa de Dios sobre tu vida. No todo se ha perdido. Y aquí yo vengo pronto, díganlo conmigo. Queda lo mejor en Jesús. Levantes tu mano y recibas el favor de Dios. Ahí está, recíbalo, recibas la oportunidad que Dios tiene para ti. El Señor conoce tu corazón. El Señor conoce tus problemas. El Señor conoce tu familia. En medio del dolor, Dios seguiré. Hay una bendición de Dios sobre tu vida. Los problemas, hay una bendición de Dios sobre tu vida. A pesar de la humillación, a mi Dios seguiré. Todo lo que has anhelado, dice Dios, pronto lo vas a recibir. Ya no llores más, porque me partes el alma. No te pongas yo también he llorado, pero Jesús es mi consolador. Solo Él. Ya no llores más. Va a cumplir contigo, hermano, porque me pones triste. Si Él ha prometido, Él va a cumplir las promesas que te ha dicho. No todo se ha perdido. Consuélame, Dios, consuélame. Aquí vengo, Señor, ante tu presencia a recibir el favor.